Kompañia Wigo Medical International Xina apoiu mákina fase raan 10 ba Hospital Nasionál Guido Valadares, HNGV. Diretór prinsipál hanesan mós na'in ba kompañia Wigo Medical International Xina, Chen Lin, hato'o informasaun ne'e wainhira to'o mai iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro, Dili, tersa-feira iha lorokraik ne'ebé simu direta husi diretora Jacinto Group, Clarissa Lai. Chen Lin hateten, iha tempu badak sira sei oferese ekipamentu hanesan mákina fase raan 10 ba Hospital Nasionál Guido Valadares, nune'e bele tulun populasaun Timor, liuliu ba sira ne'ebé durante dependénsia ba iha fase raan nian. No nia parte sente kontente tebes, tanba bele tulun Timor-Leste no nia espera relasaun entre Xina ho Timor-Leste bele metin liután iha futuru mai. Enkuantu, diretora Jacinto Group, Clarissa Lai reforsa, mákina fase raan 10 ne'ebé kompañia Wigo sei haruka mai ne'e, bazeia ba pedidu ne'ebé sira manda ba kompañia Wigo, no daudaun ne'e, sasán hirak ne'e monta ona iha kontener laran, iha Xina, hein de'it transporta mai. No ohin loron, kompañia na'in mai vizita uluk Timor-Leste, hodi haree besik situasaun no kondisaun sira iha rai-laran, inklui vizita mós ba Hospital Nasionál no ba fatin orfanatu sira. Reportajen Novai Magno, Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.